Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Bairru Pité, Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba projetu konstrusaun estrada foun husi área Bairru Pité, Dili, to'o iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato di Dili, ho nia distánsia metru 500 resin, ne'ebé implementa husi kompañia Caria Timor-Leste, ne'ebé hahú kedas iha tinan kotuk no sei termina iha tinan ida-ne'e. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ho enjeñeiru kompañia Bakti Caria Timor-Leste, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba progresu implementasaun projetu konstrusaun estrada foun ne'e. Bele relata kona-ba progresu alargamentu estrada husi Bairru Pité nian to'o iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran? Di'ak, obrigadu ba oportunidade ne'e. I obrigadu mós ba iha média husi ne'ebé Tatoli nian, ne'ebé mai halo kobertura. Atu hatene informasaun klaru liu kona-ba progresu alargamentu ida-ne'e. Iha prosesu alargamentu hahú husi inísiu fulan Novembru tinan kotuk, iha dia 25, saat ne'ebé maka ami prosesu servisu to'o ona bele ko'alia to'o ona 45%. Ne'ebé iha servisu ida-ne'e mós hahú kedas husi parte gabinete prezidente nian, to'o mai iha bairru saida, Bairru Pité. Projetu ne'e, estrada ho nia naruk metru hira no luan metru hira husi estrada antigu ne'e? Ida-ne'e estrada ne'ebé ami loke foun, la só estrada, loke foun. Estrada foun. Sin, estrada ne'ebé agora ami loke ne'e, loke foun kedas, loke foun. Metru husi inísiu to'o mai ne'e, 556 metros. Ne'e ninia naruk husi parte Palásiu Prezidente to'o mai Bairru Pité. Depois estrada ninia luan hamutuk 10 metros. Tuir loos ne'e, ita konta ho trotoar ne'e, ita bele dehan katak 16 metros. Estrada ne'e kompleta ho valeta, no mós iha fatin ba ema la'o, trotoar? Sin, iha estrada ne'e kompleta kedas, ne'e satu paket. Valeta mós iha ne'e estrada nia tipu nia kompleta ho komponente sira hanesan valeta, trotoar ne'e ami sekalian halo hotu ida. Estrada daudaun ne'e tama ona iha faze ida ne'ebé? Por ezemplu, aterru hotu ona agora. Di'ak, iha estrada ne'e tama ona iha faze ida ne'ebé mak ita bele dehan katak foin atu tama ona iha faze sabase nian. Komesa aterru ona dasar sabase nian ona. Depois de ne'e hotu tama, ita foin tama ba iha biskos, biskos hotu ita foin tama ba iha aspal, bem para atu aspal. Entaun, iha khusus aspal. Sin. Valeta sira termina hotu? Valeta sira termina hotu ona. Trotoar sira? Trotoar sira ne'e seidauk, sei valeta hotu mak ita foin valeta ona, ida-ne'e hotu ita aterru tama to'o biskos, mak ita foin halo valeta, atu foin halo trotoar. Ne'ebé bele remate tinan ida-ne'e, tuir kontratu? Ba ida-ne'e, projetu ida-ne'e, ita seidauk hatene ninia tipu kontratu tanba ida-ne'e tipu projetu ne'e kan adjudikasaun. Ne'ebé informasaun ne'ebé maka ami husi hetan husi supervisor, ami-nia manager, project manager nian hatene katak iha tinan ne'e hakarak lakohi tenke remata. Durante implementa kontrola ka akompañamentu husi ADN, no mós husi Ministériu Obras rasik oinsá? Relasiona ho akompañamentu husi parte ADN Obras Públikas, katak informasaun ne'ebé ami hetan prosesu la'o servisu ho di'ak, i iha mós la iha problema, mudansa ba dezeñu ruma. La iha mudansa mós ba dezeñu ruma. Sin.